chini mani kok borok obono chini yareng tai chini langma o kok baise chini sinimong tini chini chirai rok chini o kok ni chati no tui bwskango kasai tongo chini o bedek ketal rok chini kok no warna ni tai chini kok borok ni mung no kwrak tei kaham khainani wngbai thung tini chini kok borok salo chung TTAADC ni wngwi chini kok borok no teibo kuchuk kasari uitlangnani smai tango chung joto hamjago kok borok Apa nih yang masak kita ini apa pun cok pun ketang. Aja deh kau bisa milih aku tuh. Regional President. Long live CEM sir, long live, long live, long live. CEM sir, long live, long live, long live. Diplomata long live, long live, long live. Diplomata long live, long live, long live. Buah gerake, buah gerake, buah gerake. Ini chung Twibaklai cikon te Panda ni bisingo kaca joining program na laikha tin poribar te noimbutar borono pui lawo BJP ya kari ti pramotha phaimani bagai borono belai ke chini party ni ngui te ani byaktigoto ngui borono kha kaham te lam sogur chung saima kha je chini bobagrani netrite chung chini ti prasad dofani je odikar chini rights no fight khaini thangthani go borok bu tini chini family go phaikha hani bangai borokno belai ke amaya pharu chini thanchani mari thanchani phan chung teibu rag kha tini borok phaimani bagai hani bang borokno belai ke amaya pharu ambai BJP ne khaibo BJP wa ang age khaimani 4 bosor hain khana ta khaipana ang bono sajagli angwini ang ta bubagrano sajagoi ang bono ro support donai hini ang tini oro jaga join ni ropeka Lawi din na lang sana. Lawi din na lang sana. Sini TTAADC ni तरफ से sini CEM sar जोंनो sini मथानो जोंनो गिटार गिफ्ट रखा है ने Twibaklai youth group, तरफ से ते अनि Twibaklai para. पर्सनल निंगui बिलाइ बाइफ्ले हामबाय माया Ke bon jaga lah. Belakang hambai. Sumai rolai di jotono sini sar sona hambai rolai di sar sona robai kangke ni rokisa line ke basa lai di line ke basa kangke belai ke salai jara mazar to maza jara maya koro Bon pore. Nangmani romani bagai ini CEM sarno delebelang hambai ro kin motha molsom Twibaklai molsom ni